Salut l'équipe, c'est Aniki. Il y a quelques mois de cela sortait la vidéo sur les 15 openings de shonen, il est donc temps de revenir pour un deuxième épisode. Et cette fois-ci, on va parler de 10 openings de shonen. Vous me direz pourquoi 10 au lieu de 15, c'est tout simplement parce que... On répète les mêmes règles que la dernière fois, cette vidéo reflète uniquement mon avis et ce n'est en aucun cas un top puisque ce serait impossible pour moi de classer les openings par ordre de préférence. Et puis bien évidemment la règle d'or, un opening par animé. Au passage vous avez été nombreux la dernière fois à partager vos openings préférés. Bref, je compte encore sur vous pour faire part de vos openings favoris toujours confondus, c'est toujours un plaisir d'en découvrir de nouveaux. Allez c'est parti. Pour commencer, on va faire un tour du côté de Naruto, je parle bien ici de la première partie et pas de Shippuden, avec l'opening 4, Go, interprété par Flow. Dans la précédente vidéo, je vous parlais de Porno Graffiti, mais ce n'est pas le seul bon groupe, il ne faut pas oublier Flow. Et décidément, les japonais sont talentueux pour trouver des noms de groupes. Si vous voyez leur nom pour un opening, vous pouvez être sûr que ce sera génial. Et sans surprise, c'est le cas ici. Malgré son animation assez basique, la musique relève l'ensemble, surtout avec ce refrain qui va vous donner envie de courir les bras tendus en arrière, tel le ninja ténébreux que vous avez toujours rêvé d'être. L'opening en question est un mix entre anglais et japonais, et lorsque l'on s'intéresse aux paroles, on voit que la musique s'accorde parfaitement avec l'esprit de l'animé. En bref, un opening qui a marqué mon enfance, alors attention, c'est parti pour le moment de nostalgie. On enchaîne avec le premier opening de Beck, j'ai nommé It in the USA par Beat Crusader. Vous l'aurez peut-être deviné au titre, mais on est ici face à un opening totalement en anglais. Outre l'animation totalement inexistante, non sérieusement on dirait un AMV monté en 30 minutes, mais le plus fort c'est qu'on s'éloigne un peu des chemins battus des musiques d'opening pour partir dans un thème plus rock, le genre de son qui nous donne envie d'acheter une guitare et de partir en road trip aux États-Unis. Numéro 3, les openings de Hunter x Hunter ou Hunter x Hunter, tu prononces ça comme tu veux. Et je précise les openings puisque sur les 5 saisons d'Hunter x Hunter, la musique ne change jamais. Mais bon, après tout, on ne change pas une équipe qui gagne, l'équipe en question étant Onomasatoshi avec Departure. Encore un titre en anglais décidément, mais Departure c'est avant tout un hymne à l'aventure, celui qui t'accompagne pour aller parcourir le monde et réaliser tes rêves. Difficile de trouver une meilleure musique représentant l'esprit Neketsu. Et les phrases en anglais sont là pour renforcer ce sentiment à coup de You Can Smile Again ou bien You Can Fly Away. Bref, c'est cool. Pour le numéro 4, on va parler de Fairy Tail. Alors oui, il est vrai que j'ai tendance à me moquer un peu de Fairy Tail, mais au fond, c'est parce que je l'aime bien, il est tel mon péché mignon. Et quelque chose qu'on ne peut pas lui enlever, c'est bien évidemment ses openings. Et malgré le fait qu'ils soient tous autant entraînants les uns que les autres, une pensée pour toi opening numéro 6, un seul sort du lot, c'est le 5ème Egao no Mahu par Magic Party. On ressent ici toute la magie et la convivialité de l'œuvre. De plus, la voix de la chanteuse s'accorde parfaitement à la musique, c'est bien que je suis tombé sous le charme dès la première écoute. Le seul bémol reste l'animation qui s'avère assez simpliste, mais qui surtout spoil l'arc entier. Non mais sérieusement, laissez-moi le temps de profiter un peu. Malgré ça, ça reste un réel plaisir. On en est à la moitié avec l'opening 1 de Black Butler, Monochrome no Kiss de Sid. Non, pas lui, putain. Je disais donc le premier opening de Black Butler et stop. J'adore plus que tout Black Butler. Alors je sais que certains vont me dire non, on dit pas Black Butler, on dit Kurojini. Mais bon, j'ai jamais réussi à le prononcer et on s'en bat les couilles. Alors allez voir et lire Black Butler, cette œuvre en vaut vraiment le coup. Mais bref, on est ici pour parler d'opening et clairement, on est ici sur un niveau over 9000 de nostalgie. Monochrome no Kiss, c'est la musique que j'écoutais sur mon MP3 à la douce époque du collège. Tout est magnifique. La musique se divise en 4 parties, alternant le rythme à chaque fois, l'augmentant progressivement ou en le diminuant subitement. Et l'animation suit exactement le même chemin, et une animation en parfaite harmonie avec une musique, bah c'est banco. Pour le numéro 6, No Pain No Game de Nano, soit l'opening 1 de Ptoum. Et je vous parlerai pas de ce dernier car je l'ai pas vu tout simplement. Mais son opening est clairement un exemple dans le domaine. Avec Nano qui n'en est pas à son premier coup d'essai, qui s'initie une performance vocale magnifique, mais c'est surtout l'animation qu'il faut observer. On est ici très loin des simples extraits d'animé mis dans le désordre pour donner un semblant de cohérence. C'est tout bonnement grandiose, à l'image des plus beaux AMV que l'on peut trouver sur YouTube. Et pour revenir sur la musique, le moment du break avec la phrase me fait frissonner à chaque fois.
se rapproche de la fin avec le numéro 7, l'opening 1 de Code Geass, Hangakyu no Lelouch, interprété par, attention, roulement de tambour, Flow. Code Geass que beaucoup considèrent comme l'un des meilleurs animés du monde, si ce n'est le meilleur, il fallait donc un opening à son image. La musique nous met parfaitement dans le rythme de l'animé et le tout en nous présentant habilement les diverses péripéties et les personnages les plus importants. Bref, un atout considérable à cet animé. Numéro 8, l'opening 1 de Fate Stay Night, nommé Disillusion et chanté par la ravissante Tainaka Sashi. Bon, ce qu'il faut savoir sur la série des Fate, outre l'histoire cool et l'animation soignée aux petits oignons, c'est que les musiques sont magnifiques. Alors je sais que j'ai tendance à exagérer de ouf dans ce genre de vidéo, mais croyez-moi, les OST de Fate sont merveilleuses. Et forcément, l'opening suit le même chemin avec une musique calme et un rythme apaisant. On se retrouve alors avec un opening relaxant qui donne envie de s'allonger dans l'herbe, les yeux fermés, calme et détendu. On enchaîne avec l'avant-dernier, c'est bien évidemment le premier opening de Mob Psycho 100. Et on n'en parle pas assez, mais l'opening pète le feu comme jamais. Pour ce qui est de là, je m'y attarderai pas plus, vu que j'ai déjà fait une vidéo dessus, le lien en description. Bref, l'opening est une réelle réussite, le rythme s'accélérant au fur et à mesure que le décompte s'approche de 100, et surtout l'animation qui certes peut surprendre à première vue, mais qui très vite va vous faire chavirer. On en arrive au dernier, le numéro 10. L'opening 1 de Seven Deadly Sins no Nanatsu no Taizai dans son nom original. La musique est interprétée par le groupe Ikimono Gakari qui avait déjà prêté sa voix pour l'opening 5 de Naruto Shippuden. Et même si j'ai uniquement suivi l'histoire avec le manga, il est difficile de passer à côté d'un tel opening. Les premiers derniers plans nous montrent Meliodas et Elisabeth ensemble, et quoi de plus normal lorsque l'on se rend compte que la musique est une véritable déclaration d'amour. En conclusion, un opening magnifique. Et voilà les amis, on en a fini avec cette vidéo. N'oubliez pas de me suivre sur mes réseaux sociaux, The Manga Factory sur Twitter, d'ailleurs vous êtes de plus en plus nombreux, merci, et Aniki sur Snap. Likez pour soutenir la chaîne et abonnez-vous si ce n'est pas déjà fait, c'était Aniki, ciao.